Пирӗн ҫӗршыв чи пӗлтерӗшлӗ уява Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ турӗ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ республикӑра та сумлӑ иртрӗ. Шурӑ кӑвакарчӑн мирлӗ пурнӑҫ кайӑкӗ, хӗрлӗ гвоздика ҫӗнтерӳ палли, ӗмӗрлӗх ҫулӑм астӑвӑм ҫутти. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ хаяр вӑрҫа пула пуҫ хунисене асӑнас йӑларан пуҫланать. Тӗп хулара мухтав палӑкӗ патне ҫулсерен пин-пин ҫын пуҫтарӑнать. Юлашки чӗре таппи евӗр шаккать сехет йӗппи. Пурнӑҫне шеллемесӗр паянхи тӑнӑҫлӑха парнелекенсене сума сӑвасси пирӗн сӑваплӑ тивӗҫ. Чӑваш Енрен 200 ытла пин ҫын Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Хӑрушӑ инкек пырса тивмен ҫемье ҫук. 12-мӗш ҫулхи аслӑ пичче, вот вӑл вӑрҫӑра кайнӑ, вӑл аманса килет. Те, тепри Павел Ласов виҫе каҫ ҫара Брестски крепоҫе вӑрҫла пуҫланать. Вӑл вилет сразу. Константин илсе каҫҫӗ Сталинграда. Сталинградра вӑл ранени пулса тӑвать, вара вилет. Самый пысӑк уяв. Ҫё вилнисене асӑнатпӑр, манмастпӑр эпир. Ӗмӗрлӗх ҫулӑм патне пӗр вӗҫӗмсӗр хӗрлӗ чечексем хураҫҫӗ. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗнчен уйрӑм ҫыхӑ, республика ертӳҫинчен, правительствӑпа депутатсенчен, тӗрлӗ тӗн ҫыннисенчен. Самай сайралнӑ ҫӗнтерӳҫӗсен ӑрӑвӗ юлашки вӑйпа картлашка тӑрӑх хӑпарать. Никам илтмелле мар вӗсем ҫарти тусӗсемпе калаҫаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунне ҫулсерен ҫамрӑксем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Мирлӗ пурнӑҫ парнелекенсем пысӑк хак тӳленине ӑнланса ҫитӗнеҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнтерӳ кунӗ пирӗншӗн, ҫамрӑксемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен эпир вӑрҫӑра пуҫ хунӑ ентешсене манса кайсассӑн пирӗн малашлӑх ҫук. Халь пурӑнакан ветерансене, пирӗн ентешсене пирӗн час-часах пулӑшса тӑмалла. Паянхи кун анчах мар, кашни кун вӗсем ҫинчен манса каяс ҫук, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ сахал юлнӑ. Вӗсем пире ҫутӑ тӳпе парнеленӗ. Паянхи хӗвелпе эпир савӑнса пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та вӗсене упраса, вӗсене пулӑшса пурӑнмалла. Ҫӗнтерӳ парачӗ сумлӑ уявӑн тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗ. Кӑҫал унта пин ытла ҫын тата 55 ҫар техники хутшӑнчӗ. Ача-пӑча полици академийӗн музыка уйрӑмӗнче вӗренекенсене парада пуҫлама шанса пачӗҫ. Хӗрлӗ тӳремпе тӗрлӗ вӑй тытӑмӗнче ӗҫлекенсем утса тухрӗҫ. Хыҫҫӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи ҫар техники пулчӗ. Вӗсем ҫине паянхи кун та ҫапӑҫусенче тӗл пулакан «Максим» пулеметсем вырнаҫтарнӑ. Т-34 танк тата «Катюша» ракета комплексӗ хыҫҫӑн парадра хальхи йышши ҫар техникипе паллаштарчӗҫ. Калӑпӑр, ҫак 152 миллиметрлӑ тупӑна Афганистанра тата Ҫурҫӗр Кавказра усӑ курнӑ. Ҫӑмӑл самолетсемпе парашютистсем те уява илем кӳчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Вавилкин, Вадим Владимиров, Михаил Солин.